Huria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Hita namar pungu di garejaon. Dohot damang dainang namang ihuton acarata live streaming di Jabu. Dohot akka amanami inanami na toktong di pardalanan namang ihuton ibadah ta di obason. Hami parhaladuni huriatta pasahaton selamat hari Minggu, selamat beribadah madihita saluhutna. Ada orang sota puka acara parmingguota tapake masa ngobas tikina hohom martangiang mahita di bogasan rohat tabi. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Di minggu Saudi nomor 8 saitangihon maswaraku ale Jahoba diarahon dohita marhite topik hatuaun nihalak nati gorroha atong tapuji matuhatta di bagasan uduk dohot cerep ni roha marede mahita sia buku edeta nomor 5 ayat sada dohot ayat 2. Saita puji Jehovah, hebata tanah tutu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saitangihon maswaraku ale Jahoba molo jau-jau didok rohaku homadok lului hamuma bohiku atong bohimma nahulului ale Jahoba. Sayunang matabunihon bohim maradoponau. Jahoba do panodangi diau dohot hatuauku tung midai se maau mabiar. Jahoba do partano batoan ningoluku tung midai se maau biahaton. Songonodo didok Tuhan Yesus. Lehonon ni amamu nana di banuagi jangi doto di parbadia tu akka namangi dohotsa. Haleluya. Sahat ro di ujung di bagasan hapor seaun nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma huria. Marede huria hita sia buku ede nomor 252
taedehon ayat sada dohot ayat 5. Tatangihon ma patik ni debata di minggu iksau di sadarion ima patik paupaton. Ingot tamu ma pabadiahon ari minggui dina onomari ma ulahamuna sasi ulaon muna alai yang guari papituhoni ari paradianan di Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu, ro di pangisini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dina onomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baini do ubaina di pasu-pasu debata jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odok. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asaunang tois rohatta diajar nasian hatani debata ikon badiado hatani debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atau ngorak mangido gugu mahita tu adopan ni debata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amen. Maredehita sia buku edeta nomor 220 taedehon ayat sada dohot ayat 2. Tatopo timado satta tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hami dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahat itu madikodalan na asa mangolu ibana ido di pangido roham. Alani i ubain hu pangido hami. Sai sudati matoru-torum asau nang mangonai betu hami. Sai se sa sudedo sanami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargugoi mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasyasaan ni dosa. Roma hamutuau asa mangolito di muna ninna Tuhan Jahoba. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dadap, botardo bainokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata di gijang. Amen. Udulma huria. Marede mahita sia buku edeta nomor 476 tai dehon ayat sada. Hatani debata turupuk epistel di hari Minggu Eksaudion, imana tersurat di Yohanes 10 itu mamukasian ayat onom rodi 10 sia tajaha maamar sikat sorin. Nunga hupapatar goar mitu jolma akanani leon mitu ausian portibion. Hohiado na punana sida, jala dilehon hodo na sida tuau, diraruti na sida do hatami. Ainung ngahu pasahat tu nasida akkahatanani lehon mitu au, jadi dijakon nasida do. Gabe di boton nasida situ tu, au borhat sian ho, jalanunga porsea nasida, hodo marsuru au. Jala nasana diau na dihodoi, jala na diho na diaudoi, jalanunga marsangap au di bagasan nasida. Saleleng rap au doh nasida, au do mangaramoti nasida di bagasan goarmu na nilihon mitu au jala hujagai. Gabedang adong magosian nasida ia soholan anak jeai asa jupang hatani surati. Nunga huleon hatami tu nasida, dihosomi portibiodo nasida, aidak siap portibion nasida, songonau nasosian portibion. Dang nasian portibion nasida, songonau nasosian portibion. Songon parsurum diau tu portibion, songonido husuru nasida tu portibion. Ido sahatna, martua ma akan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Marede hita sia buku edeta nomor 205 ayat sada dohot ayat 2.
tahati dakko maha porsiau tai sona hinati dakko ni dongatta saha porsiau di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuba nuatoru dung ditano na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo la hudut tu siamu de bata jahuba amanai pargugo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora sudah amin hudul mahuria tabi gema tikting di minggutta sadarion. Shalom. Oddolan nititing Minggu tanggal 26 Mei 2021. Naparjolo ruas parguru. Mamukka sadarion Minggu tanggal 16 Mei 2021. Tajalo duga beruas parguru ima Susi Perawati Borosinaga Narosian Gereja Santo Antonius Padua 3 Dolok. Inganan na sida di Jalan Kalibata Tengah 2 nomor 10 Sia Pancoran Jakarta Selatan Sianwek Tengah. Napaduahon ruas natabba naparjolo mamukka sadarion Minggu tanggal 16 Mei 2021 tajalo doga beruas ni huriata ima keluarga Edward Tambun inatai Desliana Asima Borusirait nabaru marhasahotan tinggal di wek Cililitan Besar di pasu-pasu tuhata manasi daga beruas na mangulu di huriata. Napaduahon mamukka sadarion Minggu tanggal 16 Mei 2021 tajalo doga beruas ni huriata ima keluarga Epan Tohap Sitompul inatai Belisia Yusniar Burumarbun dohot yanak nasida naros yan HKBP Resort Percut Distrik 31 Medan Utara tinggal di Jalan Haji Nusi nomor 100 Sia RT 04 RW 02 Batu Ampar Jakarta Timur Wek Condet Batu Ampar di pasu-pasu tuhata manasida gabe ruas namangolu di huriata. Napatuluhon parature ni PHD kategorial nung amardala di huriata patanakon hatani debata menang PHD secara tatap muka live streaming dohot senam pagi tuak kategorial ima naparjolo kategorial lansia PHD pukul 8 WIB ganup hari Kamis napaduahon senam pagi hari Senin dohot Kamis pukul 6 WIB napatuluhon kategorial seksi perempuan inahanna paduan suara El Pico pukul 17 WIB ganup hari Rabu. Napapaton kategorial seksi ama pukul 10 Sia 30 WIB ganup hari Jumat. Napalimahon disosoi parhalado madiwek nabi asa marsidohot akalansia di acara senam pagi dohot PHD. Dohot catatan namanghutton PHD dohot pertangyangan melalui live streaming akka pengurus do wekma namanosoi moradong akka pilihan nasida. Napapaton jadwal petugas gotong royong dohot patupahon bunga altar
Nunga di patu pahuriatta be jadwal nomor tugas gotong royong lahu payason huriatta dohot patu pahon bunga altar bui mata jaha di warta jemaat. Napalimahon parture parmingguon dohot protokol kesehatan bui mata jaha di warta jemaat. Na paonopon difabel di HKBP hobar tu surat ni Pareses Distrik 8 DKI Jakarta perihal pendataan di Pabel di HKBP di pabotohon matu hita sudi parhaliado dohot ruas ni huriatta asata data ma akar wasta ima tunanetra tunarunggu wicara tunagarahita tunaganda di masing-masing wek jadi dilaporhon matu huria melalui sekretariat. Napapituhon padidion nabadia mulai bulan Juni 2021 padidion nabadia di patu pamadia acara minggu pukul sia wib. Selain jahok kami mulai bulan Juni 2021 padidion nabadia di patu pamadia acara minggu pukul sia wib. Napabaluhon pertukaran pelayanan firman minggu okumene Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia PGI DKI Jakarta. Hari Minggu tanggal 27 Mei 2021 pertukaran pelayanan firman minggu okumene di Huriatta Ima Naparjolo Pendeta Dr. Anna CHPera Pangaribuan melayani tu GBKP Jemaat Si Jantung pukul 8 WIB. Napaduahon Pendeta Lilis F. Boru Tambunan melayani tu GPIB Jemaat Horeb DKI Jakarta pukul sia WIB. Napatuluhon Pendeta Asnila M. Boru Tarigan SSI Teok Tua KBP Keramat Jati pukul sia WIB. Napapaton Pendeta Gida Nampasenea MTH Tua KBP Keramat Jati pukul 10 pitu WIB. Napasiahon Badan Audit hobar tu kebutuhan ni personil ni Badan Audit ni Huriatta pinabotohon matu ruas ni Huria asa mendaftar mas sebagai anggota Badan Audit secara na onma. Naparjolo situa manang ruas nabui gabe juara bagas manang haposan. Napaduahon ringgas mangula-ulauna naso hasurahan pangalahona. Napatuluhon sabubuina pendidikan sekolah lanjut tingkat atas jala mangatusi manajemen parhepengon lumubi akuntansi. Nawawaton nomotikna umurna 20 tahun jala satibo-tibona 61 tahun. Di pasahat ma pendaftaran tu uluan ni Huria melalui sekretariat. Na pasapuluhon amplop pilihan di patu pahuriat taruh amplop lux pilihan sada A sada B satu amplop pilihan 2 tu kantor pusat satu amplop asataisi masyalas ni rohata pasahat ton ma dung sidung jamita tajaga ma amplopi asatotong boy pakyota di Huriatta. Nomor 10 sada surat keputusan panitia pencari dana untuk pembelian videotron SK nomor 02/02-5/2021 tanggal 4 Mei 2021 dicabut menang dibatalkan hobar tu hasil rapot ni parhalado na di hari Selasa tanggal 10 Mei 2021. Songoni masahani titing di bingkut tasadarion naso jinangahon bui mata jaha di warta jemaat narung di tabe horas. Manomunomu hatan itu hatta marede mahita sia buku edeta nomor 220 sia taedehon ayat sada dohot ayat 2.
martang yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas madihita saluhut na amang inang. Selamat hari Minggu madihita. Songsongoni dihamu amang inang saudara-saudari yang mengikuti ibadah permingguan Minggu Eksaudi secara live streaming di Ganup Bagas Muna, atau mungkin ada yang mengikuti dari tempat bekerja manang namangi huton acaraon sian rumah sakit. Tuhan nama masu-masu amang dohot inang jala tayhuton ma ibadah Minggu Eksaudion dohot jami tahun di bagasan lasni roha. Tapi ma dihamu sude amang inang namangi huton ibadah secara live streaming. Hurian nahina holongan di bagasan Kristus Yesus turpuk jamita di Minggu Eksaudi sadarion tersurat mai di buku Pesalmen bidu sada. Mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat onom. Tapayutiut ma amanginang di bagasan rohata hujahaon matuhita saluhutna songonon ma tersurat disi. Jabar hatuaon ni aka partigor. Martua mahalak na soolo mangihuton tahini aka parjahat. Jalan na soolo jongjong tudalan ni aka pardosa. Jalan na soolo sahudulan dohot aka pangarehei. Sai patik ni Jehovah do lomo ni rohana. Jala sai ido dipikiri rohana arian dohot borngin. Songon hau do ibana nasinuan di topi ni batang aik. Namar parbuehon parbuena di haju jupang ni tikina. Bulung nape dang olo malos. Jala sudena ni ulana majadi dok. Alay dang songoni anggo pangalahon ni akapar jahat. Songon orbuk na hinabakon ni alogo do nasida. Dibaheni dang manahan akapar jahat ti maradopon paruhuman. Manang tarbahen aka pardosa jongjong diluhutan ni aka natigor roha. Ay ditada Jehovah do dalan ni aka natigor rohai. Alay matua laholonong do anggo dalan ni aka parjahat. Ido sahatna. Hurian na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus gabe halak na martua. Ido sita-sita ni godang halak. Godang do na pinangido ni jolma asaboy niyan nguluna di bagasan hatuaon. Tujuan ngulu ni jolma godang dosongoni. Bamuluboy gabi halak na martua maaw. Berbahagia. Idong bahin amang inang loja jolma mangula asa martua nguluna. Idong bahin amang inang godang halak na berencana memiliki visi usaha asa martua nguluna. Alay ahado tahe hatuaw ni nasa sitong na amang inang. Mula mangihuton halak batak di dogdo halak na martua ima sada halak molo nunga gabi molo mamora dohot marhasangapon. Ima molo dihita halak batak kate. Ala pikiran ni amang inang godang do halak naholan mangalului arta portibion asa bui sangap bui mamora pola do ditadikon Tuhan ditadikon ibadah asal ma orientasi
boy gabe martua nasida. HP amang inang torup do gabe mamora dohot sangap sasahalak dang martua nguluna. Dang las rohana. Torup do jolma na terhirim gersang hidupnya, gersang keluarganya, walaupun dia memiliki kelimpahan harta. Atong dangi HP patokan ni halak na mertua. Nang pe secara umum jojodo hita madok ido sita-sita molo didok martua manang bahagia. Makana jojodo tabige martua ho eda nu ngasih kop sude gelengmu. Dangi tahe amangina. Berarti mangihuton pangetusio ni si edaon halak na martua ima molo ngasih kop geleng na. Martua ho ninna si opung taronggal tu si opung si tati ngadong gelengmu oleh nama kirimi hepeng do. Berarti mangihuton teori ni si opung taronggalon na so dikirim hepeng sian anakna dang martuai dang itahe amangina. Martua ho uli rupam. Martua ho adong jabum, adong mobilmu. Martua ho burju-burju sudah gelengmu. Amang inang, apakah benar itu ukuran kebahagiaan? Menurut saya tidak. Tetapi apakah dengan itu orang bahagia? Iya. Tetapi bukan itu patokan kebahagiaan. Dan mungkin atong adong mobil nadang las rohana, pasti memberikan sukacita. Tetapi bukan itu faktor utama yang membuat orang bahagia. Onma na pinasahat ni pesalmen Mazmur di turpuk tahun amang inang. Dibandingkan dua pangalahon ni jolma ayat 1 ayat 3 ima halak partigor. Ayat 4 1 ayat 6 ima halak parjahat. Molang bahasa Indonesia didok orang fasik. Kenapa pemazmur menyebutkan dua kategori orang ini amang inang? Ala memang hatiai di zaman penulisan mazmur ini adong dua karakter yang bisa dibagi menjadi dua kelompok sikap atau sifat atau prinsip hidup manusia. Na adong hatiai yang banyak mempengaruhi orang-orang percaya. Digolongkan dalam dua kelompok besar, orang benar dan orang fasik. Halak na tigo roha dohot halak parjahat. Dalam keadaan yang demikian dipaingot pemazmur mah asa unang seseorang ini berubah haluan manang prinsip hidupnya atau tergradasi pendiriannya dan ketetapan hatinya. Ala godang aka halak fasik hatiai. Jangan mau dipengaruhi ido umbahen pesalmen bidusa daun dibuka holan marhite dua kategori colma. Karena mazmur ini pasal pertama amang inang. Jadi mazmur pembuka ini diingatkan yang pertama adalah jangan ikuti orang-orang fasik. Jangan sampai masuk dalam golongan orang fasik. Terdegradasi hidupmu menjadi orang fasik atau pencemooh atau perdosa manang perjahat. Ido umbahen dibuka buku pesalmenon marhite perbedaan dua karakter. Dan itu juga mengingatkan kita asa manat kita amang inang. Karena apa? Karena orang-orang yang seperti ini akan selalu ada dari zaman ke zaman. Tidak selalu dipenuhi orang yang benar. Saya adong do halak. Nah didok di bahasa Indonesia pardosa, pendosa, pencemooh, orang fasik. Amang inang nahina holongan nir. Molo didok di bagasan turpukon dua perbandingan halak partigor dohot parjahat isi do partigori. Siapakah orang-orang benar itu? Siapakah yang disebutkan dengan orang-orang benar itu? Apakah orang yang benar itu adalah orang yang tidak pernah berdosa, yang tidak pernah melakukan dosa, tidak pernah melanggar hukum Tuhan? Molo odo didok, halak partigor, boy hujamin dan hupastikan amang inang dangadong. Sahalak pe nandidok halak partigor. Karena semua orang sudah melakukan dosa. Atong isi do nadidok halak partigor mangihuton nadidok pemazmuron. Partigor nadidok disoni ma amang inang pardosa na olo mengakui dosanya. Ima partigor.
Partigor ima na mangukuhon diri na pardosa, orang seperti inilah yang mencari Tuhan. Na ulo man na poti dosa, ima partigor. Orang benar itu bukan berarti dia tidak melakukan dosa, tidak. Tapi orang benar, partigori ima halak na mengakui hasalaan na dia dopan di bata. Jala parjahati amang inang, ima halak yang menganggap dirinya tidak berdosa. Orang fasik manang parjahat na hidok diturpukon ima orang yang tidak pernah menganggap dirinya orang yang bersalah. Dia selalu menganggap dirinya benar, ima akaparise, dangi selalu menganggap dirinya benar, mencari kesalahan dari apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Alani partigor na parjolo ikotakas do dihita amanginang na didok di bagasan psalmenon partigor do parjahat saru pado mangulahon dosa. Perbedaannya apa? Partigor olo mengakui dosa, alai parjahat tidak mau menganggap dirinya orang berdosa. Na mangihuton di dokter pukon, boy hita gabe halak partigor, jala boy hita gabe halak na martua amang inang molo. Didok di ayat na parjului, na soolo mangihuton tahini aka parjahat. Atau berbahagia orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik. Yang kedua, siapakah orang partigor atau yang mau mendapatkan kebahagiaan itu? Na soolo jongjong tudalan ni aka pardosa. Na patuluhon na soolo sahudulan dohot aka pangarehe. Inilah 3 kategori yang mewakili orang fasik. Pendosa, pencemooh, dan orang-orang yang melakukan kesalahan. Amang inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Orang fasik, orang berdosa, pencemooh, ketiganya ini mewakili karakter duniawi yang hidupnya tidak tinggal dalam firman Tuhan. Molo naing ulu hita gabe halak na martua amang inang, jangan mau berjalan bersama nasihat orang fasik. Kalau kita mau jadi orang na mertua amang inang, jangan mau kita berdiri di jalan orang berdosa. Jangan mau kita duduk dalam kumpulan pencemooh. Aduh lapatan ni amang inang. Lapatan na ima tidak setuju, menolak, tidak mau. Molo di PG akahatan na sodenggan ditolak. Akahatan na sohobar tulomoni rohani debata, dia berani mengatakan bukan begitu. Ale molo ditolopi do, diiyakan, rap hudul. Ido mbak dipakai kata duduk, artinya ditolopi sudah akahata na sohobar tulomoni rohani debata. Sudah tahu kita karakter seseorang itu kurang baik, lalu kita ikut terjerumus di dalamnya, iman dok hidup dalam kumpulan orang-orang pencemooh. Sehingga nas ini mengajak kita untuk menjadi orang-orang yang berbahagia sebenarnya amang inang, supaya kita mau menolak, supaya kita mau mengatakan tidak. Songon anak tadoi molonunga taboto dang denggani ikon tadokdo dang songoni na denggan songonodo. Dang tapasip kan amang inang, tidak kita diamkan anak kita kalau salah karena kita mencintainya. Tadok alai molo tapasip do toema lomo nama berarti hudul hita. Songoni dok diturpukon dohot aka pangarehei manulopi mengiyakan. Alai napa duahon amang inang. Hidup orang benar juga akan mendapatkan suatu hal yang konkret. Na parjolo na kaningan, na soolo manghihuton, na soolo jongjong, na soolo sahudulan. Ini 3 karakter yang tidak boleh dilakukan supaya kita berbahagia. Tetapi yang keempat, bagaimana supaya hidup kita bahagia? Di dalam nas hari ini ayat 2 menjawabnya. Sai patik ni Jahobado lomoni rohana. Arian dohot borngin dipikiri patik ni Tuhani. Itu ciri-ciri orang yang berbahagia. Artinya apa amang inang? Lomo rohana. Molo lomo dor haku mangalang migomak. Di dia pehu dapot. Saya hupangat doi. Karena apa? Lomo rohaku. Kalau saya suka nasi goreng, makan dimanapun, menu pertama yang saya pilih, nasi goreng. Lomo rohaku. Sekarang kita diperhadapkan supaya orang-orang percaya itu, lomo rohana mi dapatik nih debata.
Berarti kesukaan saya adalah firman Tuhan. Kesukaan saya adalah kebenaran Tuhan. Yang memenuhi hati pikiran saya adalah firman Tuhan. Arian dohot berngin berarti setiap saat. Sepanjang hari. Dang holan di garejaon sada 1 jam manang 2 jam. Aledung mulak gabe lupa sudah patik nih. Tuhani marbadai musai dijabu. Mangalo musai akaina tatua mata dohot sudah ma. Aka pangalaho pangarehe. Lomo rohana di patik ni debata berarti sepanjang saat pikirannya itu terarah pada firman Tuhan. Oh ikon holong do roha. Tu jolma imai pikiri siang. Arian dohot borngin. Oh dang boy songonon. Itu yang dipikiri. Alani amang inang apakah benar kita benar-benar ini mencintai, mengasihi lomo rohata patik ni debata? Atau jangan-jangan sudah mulai hilang dan luntur rasa sayang itu? Ay songoni donin na amang inang molutiki marhalet songoni maburjuni bahwa itu tung sohulo aso itu digoit rongit dangi lalu berumah tangga kan 10 tahun 20 tahun tertutup pepatna dok oh. Tapi awalnya rasa cintanya begitu hebat. Jangan sampai tersakiti. Jangan sampai dia merana. Kalau kita bandingkan firman Tuhan seperti itu, cinta kita harus juga seperti itu kepada Tuhan. Selalu mengutamakan, memprioritaskan Tuhan. Tidak ada waktu merasa dang rikoton, na asing maju. Tidak ada. Selalu prioritasnya adalah firman Tuhan. Songon bawa nama kaholongi, buru-burui titiki marhalet. Selalu memprioritaskan. Dengi, mar telepon langsung diangkat hatop. Dumur rumah tangga ikut ibadai jo. Nah itu podo HPM dan yang kata telepon. Cinta kita mungkin luntur pada Tuhan. Sehingga prioritas pikiran kita, hati kita tidak lagi itu. Tapi amanginang Minggu Eksaudi ini mengajar kita untuk kembali mencintai firman Tuhan. Untuk kembali merindukan firman Tuhan. Tapi kiri arian dohot borngin. Setiap saat itulah pikirkan amanginang. Hatan debatai mah tarimang rimahangi. Jangan yang lain. Molo marilu hita godang aka pikiran hatan itu hanima pikiri. Jaha martangiang. Itu ajakan asa gabi halak na martua hita. Alay na mangihut amang inang. Halak na martua dapotan pasu-pasu. Ayat 3. Songon haudo ibana nasinuan di topi ni batang aek. Namar parbuehon parbuena di hajujupang nitikina. Lihat amang inang apa yang akan ditemukan. Orang-orang yang dikatakan partigoron. Orang-orang yang melakukan firman Tuhan. Yang merindukan patik ni Jehovah. Bulung na peninna. Ayat tului. Dang olo malos. Jala sudena ni ulana. Majadi do. Siapa yang tidak mau hidup seperti ini? Tuhan berikan itu amang inang. Tuhan berikan. Tidak perlu terlalu lelah mencari pekerjaan. Tapi berdoa dulu. Minta dulu pada Tuhan. Tuhan akan berikan itu. Luja arian dohot borngin. Kerejo. Hola nama rungu tungut. Minta dulu pada Tuhan. Dalam doa di pasu-pasu ulaumu. Majadi doin na. Bulung nada ngolo malos amang inang. Emang songoni do hau na ditanam di topi ni aeki. Karena dia menerima aliran air. Hidupnya tidak akan gersang amang inang. Air itu lambang roh Allah, di mana Allah menjadi sumber kehidupannya. Orang benar akan hidup dan berbuah, sebab ia ditanam di dalam sumber kehidupan, yaitu Allah. Allah mangulu ibana di bagasan Tuhan, tidak akan malos bulungna. Artinya amang inang selalu diberkati, selalu berhasil. Tetapi ingat, bukan berarti hidup dalam Tuhan tanpa penderitaan. Artinya di topi ni aeki nang pemaol ngoluna dang mate ibana. Torus do dapotan pasu-pasu. Hidup dalam Tuhan bukan berarti tanpa persoalan. Tapi kalaupun kita menghadapi persoalan, kita tidak akan sampai
mati. Sampai malos bulungna. Tidak, akan terus diairi, akan terus mendapat berkat. Sehingga songo dia pesesaknya kehidupan kita. Hari ini kan Amang Inang bisa tetap duduk di sini. Kalau kita ingat ke belakang mungkin pernah kita terilu-ilu, terisak-isak. Tapi kan Amang Inang masih bisa duduk di sini. Dan olo malos bulungna. Mau bertahan dia. Kita harus mengakui ajaran Alkitab ini. Kalaupun Allah mengizinkan kita menghadapi kekurangan, percayalah dang malos bulung muna. Tidak akan sampai gugur Amang Inang. Ima halakna martua. Martua di dalam bahasa Ibrani asyere manang makarios. Jadilah orang yang makarios, berbahagia. Asyere Amang Inang. Artinya apa? Kalau dalam bahasa aslinya etimologi kata asyere atau makarios, lasniroha atau hatuaun yang dipakai di buku Pemazmur ini adalah sonang rohana, jiwanya penuh sukacita, martua ibana, damai sejahtera hidupnya. Idoi. Jadi tidak ada sedikit pun unsur materi di sana. Kalau dari kata asyere atau makarios. Jadi tidak ada unsur materi sedikit pun dalam etimologi aslinya. Rahasia hidup yang diberkati Tuhan adalah yang mau memperhatikan tingkah laku, gaya hidup, dan firman Tuhan manang patik ni Jehovah. Alain waing tabi gima, songo dia doa halak parjahati. Nah kaningan partigor Amang Inang, sonari parjahat. Lihat ayat 4, 5, dan 6. Hamagoan ni akka parjahat ninna. Ayat 4 sampai 5 melukiskan tentang orang berdosa yang tidak mau bertobat. Orang berdosa yang merasa tidak berdosa atau tidak bersalah. Dengan 3 gambaran yang mengerikan Amang Inang. Mari kita perhatikan. Dango nama dokonate. Haten dibatadu nama manuraton. Pertama, mereka seperti sekam yang ditiup angin, dihempaskan. Yang kedua, mereka akan dihukum Allah pada hari penghakiman. Yang ketiga, mereka akan binasa dalam kekekalan. Alay dang songon ni anggo pangalahon ni akapar jahat, songon orbuk na hinabakon ni alogodo nasida dipatudos Amang Inang parjahati songon orbuk. Taboto do orbuk. Molo orbuk ni eme na tinutung ima orbuk. Iya orbuk ni eme Amang Inang dang manahan kan molo adong alogo pitor habang doi. Dan tidak terkumpul lagi marserak. Hancur lebur. Jalan moloro udan, gabi Amang Inang, gabi bustak. Tidak ada lagi manfaatnya. Songoni dongolu ni parjahati. Dang manotong parsatokinan dosude. Songoni do halak parjahati Amang Inang. Songon eme na tinutung ninna. Diarbak ko na alogo na sida. Dang manahan nih. Molo nunga adong kumpulan-kumpulan halak partigoro hadang manahan nih. Didok di ayat 5. Dang manahan akapar jahati maradopon paruhuman manang tarbahin akapar dosa jongjong di luhutan ni akan natigor roha. Saya gelisah do rohana. Gelisah di kumpulan orang-orang benar. Parjahat di bagasan turpuko didok songon orbuk ni eme. Songoni mangulu ni parjahat dang manotong parsatokinan. Hatuaun nape mulu akapar jahat sangobas doi. Dia mendapatkan banyak berkat sebentar saja, setelah itu hilang. Dan bukan hanya dia, anak cucunya akan merasakan hukuman Tuhan. Siapapun yang tidak takut pada Tuhan, hidupnya bahkan keturunannya tidak akan diberkati. Kecuali dia meminta pengampunan. Songon halak partigori. Idombahin ikon manat hita. Dinalaho mangulahon aka ulaut ta siganup ari di parkari jota. Unang lului pangomoan. Asal ma las roha dang tudiai Amang Inang. Naoti kipe molo adong halasoni tangiakon marlipat gada doi. Molo partiga-tiga unang urangi tibangan nati Amang Inang dah. Dang tudiai. Otik do dapot tasiani, HP dang dapotan pasu-pasu, nading gani maulahon, tar pasu-pasu do sude. Di ayat onom ditutup, ditada jauh bado dalan ni aka natigor rohai, alai
kembali dikontradiktifkan. Matua lau lonong do angko dalan ni aka parjahat. Matua lau lonong artinya tenggelam, tidak ada lagi sisanya sama sekali. Sekarang amanginang kita sudah mendengarkan firman Tuhan. Dia do tapilit. Gabe halak partigor do hita manang parjahat. Molo nang gabe halak partigor hita martua mahamu amanginang. Atong asa boy martua hita gabe songon halak partigori ulahon mahatan de bata. Patiki mah tatiop hatani Tuhan mah tatiop ta ulahon akan nadenggan. Tuhan mah nama masu-masu hita saluhutna. Amin. Ale Tuhan Jehovah para siroha, madok mau liate hami Tuhan di bagasan tikion di minggu eksaudi. Nunga patar hatani hatam tuhami marhite parmingguan nami. Jala takas Tuhan dipakulingi ho hami. Asa gabi halak partigor hami Tuhan. Ajari hami Tuhan asa gabi halak namartua hami. Naulo hami Tuhan pajongjokon aka nahobar tulomoni roham. Naulo hami Tuhan mamikiri hatam mangarimang-rimangi hatam arian dohot borngin asa unang sanga si bolisi mangguhi roha dohot pikiran nami. Gabi martua mahami Tuhan mulo manahan hami di akana masa. Songon hau mahami Tuhan. Nandito pini aeki dang olo malos bulung nami nang peikon hubolus hami hasusaan boy hami Tuhan mangadopi saluhutna alahodo na mga lehon ay kahanguluani di hami. Tuhan para siroha mauliate ma di ruas ni Huriam hakabepe kramat jati lehon di hami pasu-pasumi Tuhan lehon di hami las ni roha. Tarlumubi sude ruas ni Huriam sian kategorial, sikola minggu, remaja, naposo, ama, ina, lansia. Homana madungani nasida saluhutna. Akayana kon nami na di bagasan parsikolaan ramotima. Cukupkan kebutuhan laho pasikolaon geleng ni aka ruas ni Huriam. Cukupkan sude aka narikot laho pasikolaon yana konna. Jala ramoti ruas ni Huriam na mangalului parkarejuan, mangalului si rokap ni Toddi. Jala na paimahon keturunan diganup rumah tangga. Lehon Tuhan asi roham. Lehon maditiki nauli naune hobar tulomoni roham. Huingot hami ma di bagasan tikion saluhut akar ruas ni Huriam na mangihuton ibadah secara live streaming toktong maramoti na sida dohot hami na beribadah di bagas Joromon ramoti dohot hami atik godang akaparu kilon nami Tuhan dung mulak hami sian bagas Joromon dapotan pasu-pasu mahami. Jala margogo mahami. Jala huingot hami ma di bagasan tikion ruas ni Huriam. Namar sahid di bagas nasida dohot di rumah sakit. Hubua kami matangiang namion tu amang BMP Marpaung, amang sintua Hapa Saribu, sintua STR Siregar, Yuliana Borusi Tohang, sintua LLR Borusormin, amang RS Pardede, C Tambunan, Nyonya Pangaribuan Boru Samosir, Pelumban Gaul, M Marbun, Sintua R Sitorus, Nyonya Siahaan Boru Tampu Bolon, Nyonya Sirait Boru Sitorus, Nyonya Marpaung Boru Purba, Nyonya Panjaitan Boru Silalahi, Sintua B Sidauruk, Nyonya Purba Boru Silaban, Sintua P Boru Sihotang, S Sitorus, Nyonya Turnip Boru Sialoho, amang besi barani, Nyonya Manurung Boru Silitonga, Nyonya Ha Aritonang Boru Simorangkir, Nyonya Manurung Boru Situmorang, Nyonya Nenggolan Boru Turnip, Nyonya Hutagalung Boru Simanung Kalit,
Halindang Damiria boru Siregar, Jeffrey Sirai, TN Sitorus, Festi boru Sianturi, Lumongga Hasibuan, Nyonya Tinambunan boru Simamora, Nyonya G Pardosi boru Nainggolan, Nyonya Panggebean boru Hutagalu, Sintua ON Lumban Gaul, Nyonya Sintua ON Lumban Gaul boru Siregar, Amang T Aritonang, Dohot Nyonya Tambunan boru Simancuntak. Ale Tuhan asiroham disaluhut nasida. Marhiti obat dohot para medis dapot nasida ma hama malum sian parsahitonna. Hipas pamatangna. Calaboi mulak na di rumah sakit tu bagas nasida. Hipas pamatangna asa boi marlas ni roh harap dohot sude keluarga. Dohot ruas ni huriam na sakit menahun. Asir roham dohot di sude keluarga na mangurupi. Na pature-turehon lehon gogo lehon pasu-pasum tunasida. Ale Tuhan para si roha di bagasan tikion hubua kami mah tangiang namion tu sude aka pelayanan di tongani huriam tau hasangapon mah di goarmu se sama dosa nami ale Tuhan asa tau hami dapotan pasu-pasu nani lehommu Tuhami kanup. Holan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tu adopanmu. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 600 jalata pasahatma peliata.
Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileolehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masiyan na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasea kami peleanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileolehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togi hontu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhut na amanginang. Tuhan memberkati. Song-songoni amanginang na mangihuton ibadah secara live streaming. Tuhan memberkati.